teo koro pa talo pan tu ilo mai monga Samoa le dei vanga o le fiafi. Ta tonu wale fitu ele aso lua le dei aso sifuru le lua. O le dei foi masina o ki topa masina lo le sifuru le dei tu sanga. Lua fe lua sifuru le tolu. O po masania ila tu lua tu manu le tu longo. Na tu fo ile dei vanga o le fiafi o fai ese fo ilo pepe. Tiu mo piu na tu ia o mapu ile tau le piu ngana le farisela o piu talali. Ele le tangaloa o o te fia fa fia tu bo folo fa tu sa mo lo mai monga le vanga o le fiafi e lungo le polo kala me fa pito e o fa ngoi na fa au tu ina Palota male Iloa e tau lo mai le nanga le tu tua e ya tu fa tasi po le so fa tasi mo le u taibi ya la le fa sala lau ya sta to Samoa I loba fo I tu tua I au ki le dei Radio Samoa te se libe vetolu amo ngata fo leo I atoa meisio ni usira dei ia bali tu tua bla ndanga lau Blue TV ni si fo yo to mali fa sala lau wilonga la tu ambulisi te mi ona wa fela mara tu Samoa la o le mala mara tu fo I wa le o lawa mo tawa o lawa mo to ia wa le fo I fa tu mona a o se e ma o mali o tu I tau mesina e te pai mata no fi le alofa mo pu o lo tanto me te sili e le langi le fo yaso maloa fua ai la o mo ai Samoa ia ele au ngata sia ta me se fo yo le uso pa tu swa fo ta mali I me se fo I fa tu me tau si le proclame pita ia ele teritonga pe au tala pe le au fangaina ele su ya se yo ta Samoa la ma ia ele mo tu sa se pa ia le mo tele e fatu wai le titi a wa ainga matama o tama mo lantu ainga nei le ite fo ia malama o faiva ia o tu mo pule I tu au mala tawa au tu fifia fa ilo atu le ano fale fo yo le dei proclame fa pito o fa goina Palota male Iloa ele o toe na male laina toe o seanga ia ona fa tau wina le fa ma eina le fainga filfilinga tele asio manto o tu nei o ni usila po atu ro o tu fifia fa ilo atu le manto lo lau I le fo banga o le fiafi ia sila sa anga yo lupo le de fiafi mai se fo yo le mai monga ale mamaru lo tele lo tanto wo ia o lupo na fa ia mai le fui to sila mai ia ua apa la fo ile mesili ta pa tu le tata fina ngalo au tasi o nisi o sui fa sala la longa ia mai se fo fai pise nisi le tanto la va tu o Samoa ia masui o le tanto communities se ia fifio mai e mati lo lanto fina ngalo mate tala le to il to fa a wale fa mani no ina mai fa mala mala maina a olo atu so tanto bujino o ya te ronei molana fa nga fi fliga ya au te fifia fa ilo anto le o manto fa tasi ya la wa mata mai ya ile tule le manto tu pa malosi e a wale ina ilangu tamata ya au te fifia fa ilo anto le o manto fa tasi ya male o le tua fine upo e mafana fanai maftanga a o le tausi o le fale tua lenga ya le au anae se brina fale sui o le tanto communities ia ilungo le tanto lo lau le vanga fo o le fiafi so mai ai ia ele to tau fa iloina ia le fetalenga ya palauli tui eri taurpini mai le ETLive ia ilungo fo o le tanto por kalame mai le tanto o tonga fa to le vanga o le fiafi ia fa solo ia le fa ilo le vanga o le fiafi sui o le tanto Radio Samoa tili me vatolu amo le por kalame la wilo foi ia le fioga po le songa ya le atau le taua savea pese ta halo ta malangi siuli al Harrington la vea savea maritano avete mo ngai le sa ia me se foi ia o se tamali I we longa la tutua I PCDC to tonu ni usila dei ngata fo le Pacific kam Samoa le fionga ya le au pepetele junior tala ilene mai le dichi South Pacifica o ia fo le polisi le Pacific 40 male talo fa voucher ngata fo le ti al marketing maritele la o nisi ia o unanga o folofa o fa talo fa tu le tanto lo lau ile vanga la fiafi ia patalo fa tu lo tlinga siata a pe fo ia le pamalu le tato lo dau mai se le tu fine ia po le fionga fo I po ia le nai Sabrina ia male tau fionga lo fato to ida le tato por klabil dei po afte tele mo le valaulia
ya o le nau ubona e whaatulimo i le atunu ia manatu o ma opu masali ma tu se e tu fue ia mo tofsia vai loa walanga o ina i te ai ia le malama o pai tala o Samoa le o tatu whiloa ia manu ma pu e o manu ia le pu e mala whaftai ba lo le soi fomia alo va mo baia lo talanga le pepe ona fa sanga le tu ama tu sala fai Ia, nei, whaaftai telefo i mole awa noa wam whai e ona tātou mafuta le nei fiafi. Fo i le inga man whaaftai le tuelo nā lofa. Ia, wam whai whiona, tai melo tau soifua, ia, so mātou wala fo. Ia, awase ngā luenga mwhai ona tātou whaatino. Ia, awale tau mwhai ngā fo i ona i o tātou tangata i le whai ngā Palota. O loo sauni atu iai, e malole soifua lau le lei, whaatalo whaatu fo i paanga le tātou pokalame le nea fiaftai tonu. On wia o tau langa le mala lofo le tātou matai sili. Talo fa mano se fu tātou o tinu, ia le toi whasilis whamatalanga wa masani le tātou o tinu. Ilo ni tangata, ma whakatai mo le avanoa, mo whantu whatasira rei por kalape, o le whanau te inga o e Samoa malau Palota. Ina ia le leo na whatino ma e Palota malau malama, whatalo whatu ma lenga whalolo le tinu, ne whiawhi malo se fua. Ia, mo le atu foi le whaamalo, le ngata le mamalo le tātou laulau ni. Ia e whapele whaasau ngā Samoa, whapele whaatasi mai po kalame. E mo le atu foi le whaafitai le iai foi le wala ulia. Ia o le mātou i tūpā vai vai. Oia. Sa wali mai e fo e whaalisa mātou manatu. Ia tu sai foi ma le aunga nei whaamoe moe, ai manu te leina lau whaasau ngai le nei a fiafi. Talusia ia o ngā fo i noanga le nei po. Ia e toi fatu ai, ia sau manatu. A walwhai ngā Palota New Zealand. O lo whaapiona whaanga solo nei, whaaftai lava. ma lo ka tai na Samoa o tau fa fonga ia isi fo ia ngā te lea o le fa malo ma le fa tu li mo le fa fila i fo al ma tu lo filia io o lu pena fa ia le fui ia le fo wa fio mai nei tamali o le tu fi so ia tu pe fo io ta no ni si ma fitala a wala ma au Palota o lo a ta solo nei ia mi se po i po to o se ngau le fa ma e na le e le nei fo i a va ya so i lo na fa wina ai mana tu fo i ai le i o le vai ngol anu fale mana ni so vai na 50 year fina ngalo na ona o to e fa te ya tu ya o nanga nei e tolu ETLive radio Samoa me se fo i lo nanga le Blue TV e te mawai le nei por kala me le nei na fo ia fiafi o lo o fa sala lau tu ina sa o tu wai i lunga o ana leo nei e tolu e ana i le mantou tu fa tasi ma le o nanga so fa tasi o le teibi mua e fa tau tai ai le nei por kala me matango fie ai la fanga solo dei diso vai ngoti 50 nia mi se fora mtango le tanto proclame le onai le fata ua yante oe ua e tali ai nai le fata la ula tu tanto te o mai fantasina ia tawa va me faia le nei proclame Tai lava bol fisili, o le o maso banatu, e ta ua tele e ta ua tele tūlanga leo whaalio malua le whaatino lau Palota. Ia o lo awai mai la. O tau whaifoi lea o te tongi maa le tātou whaataltala noanga. A wai se tina, a wai fo se te maita i lo whaafai tā o lona maa. Wai lea po wai se pāti e aloi whai esa na Palota. Ia lea se whaaso atu fo i lo nei tangata. Ia tau whaifoi lea ia ulufia ia. Le ngata se tina a se tama po ni whanau fo i wato le spulu walto sanga ana ilunga fai fo na vai le ese fo i o whanonga ma manatu e fau wai ese o matangata ese fo malato manatu lo wai ese wali mai ina ia tongi fo isa wa ma e so ani ni tal noanga le fiaf ina ia lanu ese ma manongi mana ia maro pa jai tu iso kinangalo O leo tu ole o le tau o le rei porkalame o te mena o ia mai el porkalame le fiafirkai. Ua e malama o e le tangata Samoa. I lau Palota. Ai sea e te Palota i lealan. Ua e malama i le suitau vā o le e Palota i. Ua e fai tau ma e malama. I fai ngā whaavae a vae ngā whaau fai ngā. O le ngangala ma le utuna fefini. O te le i va ai lava.
Isa TV al malongi musila. O sau wani fa manga o le tapena o le Palota. Ila tātou ngangana. O le apo ngai e ka ua paro ka Pasifika. Okay, te lei. Fa pupu la lau kalama mai fa la karaka. Ele ai se mea o fa malama i o tātou tangata ila tātou ngana. O tadila lau sidia siata. A umana por kalami le nei. O malama lo tātou tunu aile i fatino lau Palota. O le ngā ruenga la na u fai tātou le fefi. Le mer valo. Malo whaktai, lea tau ar tau wā. Lāne tā ua o logo fio mai, tātou te lima ina le nei, poru kalame mo le taimi umu. Malo whaktai lau tō whaere wa ai malai, o le bea mōmua. O te fia whaktai le pūra le radio Samoa, le tō whale lei. Sa whai ona whiutangai i a ma le pūrenga fo i a le ETLive, e maise le fionga e le ngafitasi a fui bohono mo lau tō. Ina i a mawhai ona whaabanga se tasi o leo whainga ruenga. Tātou te puru lima whaatasi le mea ne pe o te lai palauri. E le ia si e whaalawi roa ina i lo tātou o te ru, i le tātou ga ngana. No. Ia le tūlanga tā ua telo le whainga Palota. Ai, i lo utal tonunga le so stringo mua lea. Lea ua tātou wheidoa i ai, i a mga lulue, so tau au. E ala i le whaonga ino, nei ala leo umolo o tātou tua ma au nai i lea tunu. E le ngata i Samoa i New Zealand nei, au Samoa i tawhai fia. Le tā ua tele o le wha malama lama o le whainga Palota le tātou ngana. O le si bānga e sinu na tā uai. O le whaonga ino le tātou ai a tau si ata ma le mano lau ma le whaafonga tāpoi mai o le atunu. O se wha mdianga lava. Le whaonga ino lau ai a tau e whiri tā ai ia te tai o lo i tū malo. O wai le sao ngai te vesi ai. E le alu e te whain Palota, e le loro sui, e le loa le pāti whai. A o ala to o nawa tau, e au ngā mō tātou tangata sa poa. Ia ole ai a tau na o le uwha maru lama le whiawhina nei. Awa, o le teimi lava e te marama lama ai, i mata upo le whainga Palota. Ma mea e au ngā mō oi. O le alu le whaapale, ai a tau na no ua e marama lama le. Alo whaktai lau whionga le antaua, lau whionga lau pepetele o oi o le sui o Samoa au whai pisinisi. Au le whaafonga bali tō tēlo au whai pisinisi, o le ala whatau mo oi lo utalia o le bala au whaalolo atua misi o au wai mai le nei por kalame mo le atunu. Whaftai asiata, tonu le nā ua umona au mai uma ia manatu ese. E tā ua ele whaatino ino nei por kalame. Mai le mamau ese foi ia so manatu, so vai ngana wau. O le vaenga tā ua, ta te vai so o ai i te leo whasalongo lo sau. E whapea mai lava tangata Pasifika, lava e to la iti a tangata Palota. Lau la nanau ta inga le nefiafi, talo sia, ia mai atu tātou pokalame. Ia walava tā pena ai, ia fina ngalo foi. O nai o tātou tangata, tua ia lais tangata Pasifika, patino i tangata Samoa, wha mole. Ia taula mua ia tātou leo e whai Palota. Ia uma menei whainga Palota e whai mai, o tangata Samoa lea na toa tele ia tangata Palota. I tūlanga tau pisinisi asiata, i leo tau whailoina tūlanga i manifesto ese o loo tātia mai i o tātou luma a pāti ese. Ai ia te aua ia, ai whiko le mea tā ua lava ia, o loo awai mai foi, ono lo tawai lota loto i whan. Awa pe o pisinisi mga luanga au mea tupe tonu. Ia al whaasoanga la awa le tausinga o le ainga, whaatino ino mea le kalesia, o tausinga o le ainga i Samoa. Awa mea umai le tātou te tautua whaatino ina i New Zealand. O whainga Palota la ia ne teo whaapeta tai le ainga mea ia. Ia le ai, o ie amata mai ai le tamau ainga le te ngalue ma au mai ai. Ia tau whelana e marmalama, po whea tonu le vaenga, pāti. Ia o le afsoswani mo oe ina iam whaion whaatino o tautuai. Malo whaaftai tele, le la ua tau whaafonga mo Samoa. Tio mai la le, pa i o le mantou laulung nei mai, tutupu mai e o tamari fo. Ta tala le tō wha, ele o se prokalabe fui po se biana no nofo wha maiti. Ai o le ano whale antoa. Ia e pe ia sa wanga fo se tacho whaafenga inga, ele lei mo oe, ele lei fui mo tanto uma. Ai tātou tele yo antu la le whaatulanga ino le Palota, ma le whainga o le Palota, o ai Palota. Fi whaatepa lava le manu ai mo mai, me se fo o le tātou lau i le tautonga muli a le o le pre-polls fo i le
o le utatu o to mai ofisa fa sala lau te tele New Zealand pe o le One News o le News Hub ia ma le TV3 a me se foi la le Guardian ma tu la fa bena le to te sile mai a me se foi la o lo au mai pasene le fa tu nga ina le e pe tali fe tali e pe se si so foi le a to fionga le a taua e sa mai taua tu na fa so le o liso fingan alo fa tai te lenga vai mana siata a sila tu fai no mera i le taimile nei mai le aso lima o ke topa se yo o le aso se fulu i le aso nafi ona e sila ina ia lea i fa mo maunga i o tu lai mai pe a fa pasene ia mai nala e vavai atu e iai le taimi fo le wanga i lunga ia le fai no mera mo o e o lo Palota mo le leipa ia me se ala vai nga fai te tele nei e lua o le leipa national ia se bang na ila isi vai nga laiti o le green Maori o le act ia fa pe New Zealand first time tu fo la e te tau na usia le meta o le 5% thresh o nei loila ia le na u mauti noa i ni sui o le na pati o le asa o mai i tonu o le whainga Palota ia mai i ni o latu no fo i tonu o pape au te le atua palauli te lenga tui atu tui foli tatu a tale ma tatu graphically mo fa mo le lava shall people worry e tau no popole tangata Samoa me se foi o e papang wa mama po ilan tu whainga panki wa ka wa lanu ma o le ai whainga tu inga kala filea o an se suenga o i la tu te fia nei tu la pena fa tau vari vangale E ala na tau whae te sau tala si a te watu i whainu mela i o sila mai le tunu. Nau te le loa po a fia i matangata Pasifika i whainu mela ia. mali Ai po whewhole vai panoa ni sila sa whaile susu enga mo wai enu mera. Ai po le ala wale sila mai le tunu i whainu mela peo na mai mo mai le fiafre nei. O le tali. Ma le tunu ungo whainu mela ia ma mate matenga ia. O le tali e mau le po le stona. Ai mau foi la le tali. Pe a Palota tangata Samoa. Ka ki foi ngumela ia okay. O foi ngumela e nga o se au vivi kau ka e koi boi kau di foi de kude boi kau le ko. A o le ki mar kala sawa. Pe a uma le foi nga fidi nga le tunu o New Zealand. E au fi mtato i le po le stona. ma fa tai le wona fi ye se vai fa popo i le tu langa i va ia tu Palota fa tai Sa le lavo ia fina ngalo falia e Paula o fotonga ele stanga taiba ai te lo pe il pati o le fa mo alu ia te ia o tongi solo le o mi ma fa ponga le o le unga le o Palota ta ona fa ma fa le tulanga le ai a wa te no fo ai ma pe la musua ai fa mo le o pe fa to Palota po le ala val pati ai alu pe fatino lo Palota ona e musua le tulanga le ma lo fa tai mi ai le yo tu le man lo longa ala ma mai le pepe li si fa ngo te lo fina fu lo pepe tu langa propose ma tu langa fa pe ai o le fesilia no ver tasile o te fi mana o fa mai yo i le vai ngale ta tu o le man lo longa fa popo yo to fina ngalo now o le o i lo e kangaka Paloka ma ai e se me ai fa ta wa i le me o Paloka e ta ta o e ro ke Paloka pe se me ai ta pule a we i no fa pisa mara uri ile e pule a uia ma e fa nga e ta ta o e ro ke Paloka o la so fina ngalo le o A si ata ta tonu e tei mil tātou tup wai. Sa le tāua ia tātou le mea o Palota. A o le nei vai teimi a whai o le nae te nofo i se whale. O le nae tausi se whanau. E te leo whaingaruenga po e whaingaruenga fo. Mai e tutupu i lau sisi o manga o lau nofo i New Zealand nei. E mafua uma mai fo ia. Ia le lima taita inga o me o lo whanga yo iai. I le Palota. Whataita inga la a whapea o le teimi nei matua i whainga tāna tausi lau whanau o nau te leo whaingaruenga. E leo whaingaruenga lau tōlua o ne fsili le aisea. E ise mea sa tauna whai le malo e fsosoane i mo ita. E ise mea o au mai i le teimi nei o le wha mai le au lanu mea mata po lanu mumu po lanu moana whapea mai. A mātou tūlai mai. O la mātou whaatinoina mea ia. O la aso ia e tūlanga o lau soifuanga nei e teimile nei. Rono winga. Au titilo po alu i tau nei e teimile nei a oi. Ona e mawhafaule. E ise mea mwhai o na whaia. Ina ia sui ai.
O le sila wana le mwhai ona sui ai, o sau e te Palota. E nea ia tutu mai nisi e mwhai ona lato whai suinga ia mo oi. O le whaatau waina na o le Palota. Ai a whai ona e te nofu a nei teimi. O nai e mea na e tutupu ia oi e le o alu luma le tūlanga o le soifuanga i tonu le ainga. Ia na whapela, ia tu ia i le atua. Ia pe tu ia atonu alo luale lei. E iei me mwhai ona e whaia. Mea whai ngofia mwhai ona e whaia. A tonu la i se suinga. E a wala mai lalo walu e Palota. Tofi nisi e mwhai ona mai tutu mai e fisosoani mo oi. No ia tāua lo le whelo Palota. E tāua. Tui, o ai kanga kai whakanga Palota i Newsila. E mwhainta o le walwalanga le e kauma make me furi stotele. O le vaenga mua, o le tangata te una Palota i Newsila. O le siti tau o na e siseni. Yo le leina mua na le lau watu ea uia e ta tele si vae. Kanga siksengi ai Newsila Paloka. Si sengi le whafunga mai tauna Palota a save? Nā luka, o le sipa vaenga e tā ua tele whapupotu le saunanga le whiunga e anau pepe. Ia wa pena whai tele ngātu. E le ngātu lau a ia tau e te Palota ai. E tau, a le sitseni, ia, e tau whaona vea o stangata nofo mau, i tonu au sia tau sanga sfuma le walu, ma le lus fultasi, ma saloa o le lus fultasi le amata atuai. Ia, o na iluma. Ma lesi banga sili o na tā uai tele. Asi ata ma le malu le tātou lau, ma le whaafonga mai a le atunu. Ole, ai ata tau e te Palota ai. O se tula fono. O le tula fono e te tau alanga o lea, e le o wha malo sia fo le. Ia le tulanga, o le oa e tulturi. Ai ei sala mo i lato, e le whaia le lato Palota. La lea. E tā ua tele le whaingore. O la walu e whaile oa i ata tau. Nā o wha popola i titi e tuai mea lea. Ona, o lo le alu e whaile o Palota, ma lo le ban malama le tangata le te Palota iai, ma na vatau fa pe fo manu lau ti al pati fa faile ona ele mal malama le semia o tangata nei la tu te faia tonu mo oi te bau ainga o lo ainga o mea umalama e fa lango il tangata na fifini Mano fa tai ta tu mano longo le si vaenga pe ona sau no ia le sunga sa vea po o le fiunga le atawa su valu tu sanga i lunga ma faina e Palota te bilidei no fo mau ma faina Paloka ai tau ni sfulu ma sino e tonu o le sila mo ilan to citizeni ala ewa o fa Paloka la ki ku i fa po fe le te su po fe ye le official le embassy fo le lo New Zealand ma tu la fa pena fa no fa ye lo Palota ale ai pele fa ngani tanto website le la tu na tu lu www.vote.nz e fa ngaina ete resitalai fa tonu ina lupa ta tu Paloloka mai foi mai fa wa tanto program Tassy Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tassy Pacifica Cafe or get a new look at Tassy Barbers and Salon. Tassy Market, your affordable local. Hello? Happy birthday, Us! Yeah, happy birthday din ko makiva. Saya may mo video ko ay. Among yung kulos fanga, umawakulong talo fanga celebrate los fanga yung sa misina. Sorry, if you po.